Мегежги ккола, ххазе ккола, къачӀазе ккола. Цинги нилъер гьаб заманаялъул букӀунеб мегеж къачӀалеб даражаялда мегеж къачӀазе ккола. ХӀалтӀулел чагӀазул, машинагун хӀалтӀулел чагӀазул гьал килщал кверал рацӀцӀинаризе ккола. Мисалалъе, гьал килщада гьоркьоб гьанибе нахги ун, цинги доб нах чуричӀунани, добе лъин щвечӀунани, доб жо какие чури рикӀкӀунар. Малъазулги цинги, мисалалъе, цо-цо чиясул малъал рукӀуна рижун, доб малъа гьоркьоб цо жо къанги букӀуна, гьаниб сверун къан гьади додилан, додилан малъал тезе бегьулар. Я дол жаниса рацӀцӀине ккола, я къунцӀизеги къунцӀун щёткица чурун, доб жо какие, доб лъин гъваледухъ гьаризе ккола дол малъалги килщалги. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الصلاة والسلام على رسوله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, хӀадисалда абуна: «بني الدين على النظافة», дин гӀуцӀун бугила рацӀцӀалъиялда. РацӀцӀалъи къваригӀуна диналъ. Цоги хӀадисалда абулеб буго: «مفتاح الصلاة الطهور», какил кӀул, нилъеца балеб какалъул кӀул рацӀцӀалъи бугила. Къуръаналда ТӀадегӀанав Аллагьас абуна: «بسم الله الرحمن الرحيم. فيه رجال يحبون أن يتطهروا والله يحب المتطهرين». Доб гьенирилаха ругила цо бихьинал, жидеца рацӀцӀалъи гьабулел, Аллагьасе рацӀцӀалъи гьабулел рокьулел. Хал гьабе, диналъ рацӀцӀалъиялде кьун бугеб кӀвар. Гьединго хӀадисалда буго, аварагас абула, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «الطهور نصف الإيمان», рацӀцӀалъи иманалъул бащдаб рахъ бугила. РацӀцӀалъи абураб жо. РацӀцӀалъиялъул гьанже доб иман рацӀцӀалъиялъул рахъалъан кӀикъоялде бикьанани, гьелъул ахирисеб бугила абула иманалъул нухаса нилъеца гьаб хӀажат гьечӀеб жо нухаса бацӀцӀинха, нух бацӀцӀин, одна сороковая часть. Ищун нахъияб хагъо иманалъул. Гъоб ищун нахъияб цӀунуларелцин цо-цо гӀадамал ратула нилъеда. Ищун нахъияб часть гӀадамал гӀодор кӀунеб бакӀалъе. Мусор рехун батула, щущби рехун ратула, цинги гъодинал чагӀазул иманалъул цӀакъ загӀипаб букӀинаха иман. ЦӀакъ загӀипаб. Гьелъул рацӀцӀалъиялъул гьеб, мисалалъе, ункъо даража буго. Ункъидасаги бугеб, нилъеца цо ункъо даражаялдаса цо дагьаб жо бицун тел. ТӀоцебесеб буго загьир бацӀцӀад гьаби, чуруклъабадасаги, цинги лишний жоялдасаги инсанас жиндирго къаркъала бацӀцӀад гьаби. КӀиабилеб буго татӀгьирул жаварихӀ, лугбал рацӀцӀад гьари мунагьадаса. КӀиабилеб рацӀцӀалъиялъул даража. Лъабабилеб буго ракӀ бацӀцӀад гьаби какарал жаладаса, разаилал абула, гӀодорегӀанал жаладаса ракӀ бацӀцӀад гьаби. ГӀодорегӀанал жал щал, гӀодорегӀанал жал руго, диналъул вацал, нилъецаго ургъизеги ургъун, гӀадамасдехун цо гьечӀеб жо тӀад лъей, гъосие квешлъи бокьи, нилъеего бокьулареб жо гъосие бокьизе нилъ гъолда ургъи. Ункъабилеб буго нилъеца нилъерго сирру, Аллагь тун батӀа жоялдаса бацӀцӀад гьаби, цинги гьелде аварагзабазул рацӀцӀалъийилаги абула. Гьанже нилъер доб ТӀоцебесеб рацӀцӀалъи чӀехьа, мисалалъе, какие рацӀцӀалъизе кканани, нилъер чӀехьа рацӀцӀалъиялъул шурутӀаздасан буго, бакӀ бацӀцӀадаб букӀине ккола, къаркъала, ретӀел. Как нилъеца базе кканани. Къаркъала, ретӀел, как балеб бакӀ. Гьанже доб рацӀцӀалъиялъул жо тӀоцебесеб нилъеца байбихьулеб жо букӀуна доб къватӀире иналдасан, туалеталде иналдасанилан абуни бичӀчӀино. Гьанже доб ишун адаб цӀунизе кколеб, мисалалъе, доб буго тӀоцебесеб этапха доре иналъул. Доре жанире лъунеб мехалъ нилъеца бицине гьечӀо доб гӀадамаздаса рикӀкӀалъиялъул, цинги кина-кина-кинабго жо. Цо ишун дагьаб къадарха. Нилъер гьаб заманалда ругел гӀадамаца хӀалтӀизе гьарула дида рихьулел гъол хадур гъоларел цо-цо моменталха. Доб туалеталде унеб мехалъ, диналъул вацал, рацӀцӀалъи шартӀ гьечӀеха, доб нилъер къватӀибе бачӀунеб жо цебесан бачӀаниги, нахъасан бачӀаниги, доб буго найжас. Доб найжасаб жо нилъер ратӀлиде баханани я къаркъалалде тирщанани, доб жогун бараб как нилъер бегьулар. Гьанже доб кин, мисалалъе, щивав чияс суал кьела, кин тирщизе рес бугеб? Мисалалъе, цо-цо чиясде тирщилароха, тирщулеб къагӀидалдаги рукӀуна. Доб жанире лъунеб мехалъ доб туалеталде дол наскабигун доре лъуне бегьуларо, диналъул вацал, наскабигун. Дол гӀагалги гуризе ккола лъималазда. Мисалалъе, доб лагералъул заман бугеб мехалъ, гьениве кканщинахъе сахал лъималазда гӀагал гуризарула, дол наскаби рахъизарула, щай дора кӀусараб мехалъ, дол нилъер унитазаздасан доб тирщула гӀагаде. ГӀагал риччанги тун, рехъерхъун хадуб гӀагалгун анани, дозе доб тирщичӀогон чӀоларо. Доб жогун бараб как, диналъул вацал, бачӀунаро, щай нажас бугелъул нилъеде бахун. Гьелъ доре лъунеб мехалъ цӀодорлъи гьабизе ккола. Доб буго гӀемерисел чагӀазул бугеб проблемаха. Жанире лъуна, рехъерхъулаго дол гӀагалгун уна, бахуна, гьанже додин бараб какалъул щибха букӀине. Цойги доб рацӀцӀалъи гьабулеб мехалъ букӀунеб проблема буго, доб рацӀцӀалъиялъул, мисалалъе, доб основной бугеб проблема буго доб лъел тӀагьараталъулха. Гьанже доб возрасталдасан цо-цо чиясул букӀуна доб тӀинкӀулеб гӀадатха, доб лъин, доб бачӀунеб жо бачӀуна досул. Гьанже доб туалеталде араб мехалъ гӀолохъабиги батӀалъи гьечӀо, хералги батӀалъи гьечӀо. Дореги ун, доре жаниреги лъун, кӀусун дорагун, сразу рахъун жо бегьулар. Цо дагьаб мехалъ кӀусун чӀезе ккола, хотя бы минута. Доб полностью доб чвахулеб жо чвахун лъараб мехалъ, минутаялъаги дора кӀусун чӀезе ккола, цо дагьаладин ухӀударав гӀадин гьабизе ккола доб хутӀараб жо бачӀин. Гьанже додинги гьабун, цинги гьаниб камера бугелъул, цинги цо камилаб къагӀидалда кин рацӀцӀалъи гьабулебали бицинаро. Доб харцӀинеги гьабун жаниб бугеб жо бачӀинабизе ккола. Доб жаниб бугеб жо бачӀун лъугӀараб мехалъ, гьеб мехалъ рахъуна тӀаде. Гьанже хадуб бачӀуна цо-цоязул вопрос, суал бачӀуна. Гьанже доб тӀинкӀанада, тӀинкӀичӀода. Додинал ощущениял рукӀун. ТӀинкӀун букӀунаро. Долде руссунге, доб жо буго васвас. ТӀинкӀун батанги долде балагьуге. ТӀинкӀичӀеблъун те. Цинги цо гӀалимчияс абула рагӀанайда, жинца мугӀалимасде цӀеханила, доба доб тӀинкӀараб гӀадинаб ощущение букӀунила жиндир какие чуризе цӀидахъан ккеладан. Дос абунила, гӀаг халаса чвахун гурони какие чуругел. Доб буго рагӀа-ракьаналъе бугеб жо, дол васвасаде руссунге. кколеб хӀалалда рацӀцӀалъи, амма дораги кӀусичӀогон, доб кколеб хӀалалда рацӀцӀалъиги гьабичӀогон, дораса рахъанани, доб тӀинкӀулеб. Гьанже доб тӀинкӀун гурони чӀоларо, чи вукӀуна унти бугев чи. Чанги чи ватула парахат какги бачӀогон. Щай дуца как балареб, жиндир дила доб лъел тӀагьараталъул проблема бугеб. Проблемаби рукӀуна, диналъул вацал. Додинаб проблема гьечӀев кӀудияв чи, хасго нилъерал квачаца холаго гӀумруялъ хӀалтӀарал чагӀазул проблема букӀинарищха? Амма дозул как тезе ихтияр гьечӀо. Доз тӀинкӀун, уже гьасда лъала буго тӀинкӀун гурони чӀола гьечӀолъи, гьас доба лъезе жоги букӀина, как ахӀун хадусалалъ чурила какие. Как ахӀизегӀан чӀола дов, как ахӀараб мехалъ, доба цо жоги лъун, цо ватагӀадаб жоги лъун чурила какие, тӀинкӀананиги гьасул уже какие чури биххулар, гъосул гъодинаб хӀукму буго. Гъос цо фаризаяб какги бала, бокьанагӀан суннаталги рала, амма цӀидахъан фаризаяб как базе кканани, цӀидахъан какие чурун рацӀцӀалъиги гьабизе ккола. Памперс гӀадинаб жо лъунани, доб памперсалъги лъита доб цӀули, доба гъорлъ хутӀула доб нажас, всё равно хисизе ккола. Цин цо гьитӀинаб жо лъунаниго лъикӀ букӀина, кӀудияб памперс гьечӀо. Гьеб буго основной ругел, кин абилеб, цо унтарал вопросалха. Как тезе, диналъул вацал, бокьарав чиясул гӀузру гьечӀо, гӀузру букӀунар. Гьанже доб туалеталдеги ун, диналъул вацал, добасан лъидаха бачӀинабги гъоб, доб ратӀлиде тирщизе добги гьабун рачӀанани, гьас цӀодорлъиги гьабичӀогун. Доб аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, хӀадис ракӀалде щва, цо кӀиго чиясул хобалда аскосан инав вукӀуна авараг, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, гъос беккизеги беккун, гӀаркьел лъола гъозул гъолда, гьазие бигьалъиялъе, гьазиейила гӀакъуба кьола бугила, чӀахӀиял жалазе гуребилаха. Гьаб кӀущалса вацӀцӀалъи гьабичӀолъиялъ бугила гьасие гӀакъуба кьола хобалда жан. ЦӀодорлъи гьабизе ккола. Цинги нагагьлъун тирщанани, диналъул вацал, инеги ун чурун, бацӀцӀинеги гьабун ретӀизе ккола. Чуризе ккола. ХӀетӀе букӀа доб, гӀаг букӀа доб, тӀажу букӀа доб, я тӀажу хисе. Бокьараб выход, нажасаб жогун как балар. Доб кутакалда цӀодорлъи гьабизе ккараб бакӀ доб буго. Гьанже как балеб бакӀалъул, мисалалъе, доб нилъер основной рацӀцӀалъи гьабизе кколеб рокъоб лъимал ругел чагӀазул букӀуна проблема, какикьан хӀалтӀизе гьабе, рокъор гӀисинал васал ругонани, ясал ругонани, доз жедерабго гьабичӀон толаро, цинги доз какикьан тӀамила. Амма тӀаде аралъул, диналъул вацал, дол гӀадамаца нужедаго как базе бакӀ бихьизе гьабунани, гьаниб пуланаб дорожка цо бакӀ бихьизабула доз, цинги дозул долда щакдарун, цо жедехъе какикьанила гаргадуге. Цинги дора дозул лъимал ругила, гьанире цояз чуруклъиян батилила, доб жо нилъее къваригӀунаро, нужедаго бихьизабураб бакӀалъ как бай, тӀасан бацӀцӀадаб буго, аслу бацӀцӀадаб букӀуна. Амма нилъедаго лъалеб бакӀалъ нилъеца баларо, бихьизабураб бакӀалъ гьедин как базе бегьула. Гьал руго, диналъул вацал, ищун къокъ абун. Гьанчи доб рацӀцӀалъи гьабун хадусалалъ, кинабго жо гьабун хадусалалъ, какие чуриялде, рацӀцӀалъи къаркъалалъе гьабулебха. Цинги, мисалалъе, доб рас гьаб буго, уже гьабцан нилъеца бицунеб бугеб буго, цо-цоял как бачӀунарел ругоал, цо-цо как бачӀунел букӀаниги, какие рацӀцӀалъи гьабизе кколел жал руго. Расалъул ккола рацӀцӀалъи гьабизе, цинги сунца чураниги чурила гьос доб, щайин абунани аварагасги, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, доб расул кутакаб рацӀцӀалъи гьабула. Нилъеца досда нахърилълъун нилъецаги. Дол расал ругеб-гуреб гӀолеб уход букӀине ккола дозул. КӀиабилеб буго, цинги мисалалъе дол гӀинду рукӀа, гӀиндуда сверухъ бугеб букӀа, кинабниги рацӀцӀалъи гьабизе ккола, мегӀералда жанисан, цинги какие чуризе кканани гьаризе ккола рацӀцӀалъи буго, доб мегӀер сунхун гьабун, цинги дол рацӀцӀалъаби гьаризе ккола, цинги гӀусазул, цабзазулги рацӀцӀалъи букӀине ккола какие. Цинги дов цо-цо чиясул, мисалалъе, доб гӀадат букӀуна, цо радал вахъанищ, цо цӀо чурана, цаби лъана, тӀокӀаб дозде балагьизе кколарев жо. Аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, сивакалъун нилъее гьабунщина васият, сивак хӀалтӀизабизе ккола, щияб какда цебе бахъизе ккола. Цинги кӀалъалелде бахъула сивак, регаралъуса рахъинда бахъула сивак. Цинги сивак бахъиялъ нилъеда лъалагури, рухӀ бахъизе бигьа гьабулеб жо сивак буго, аварагасги, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, доб живго холелде цебе дос ГӀайшатда, разияллагьу гӀангьа, долда чӀамизабун сивак бахъана. Сивак хӀалтӀизабизе ккола, диналъул вацал. Цинги магжил, мисалалъе, мегеж бугев чияс хъартижул гӀадинги ккун, цинги магжил додин жо кколаро, мегежги ккола, ххазе ккола, къачӀазе ккола, цинги нилъер гьаб заманаялъул букӀунеб мегеж къачӀалеб даражаялда мегеж къачӀазе ккола. Цинги доб цо-цо чияс букӀинеб гъоб, цо хъартирукъ гӀадлан хичхичизеги гьабун, гъодин хичхичун уход гьабизе лъалареб бугони, къунцӀун гӀисинабиха. Цинги ялъуни уход гьабизе ккола дос, доб бугелдаса нахъе магжие уход гьабизе ккола. Аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, я цогӀаги асхӀабзабазул неухоженный мегеж букӀанила абураб жо киб бугеб? Цинги къачӀараб мегеж букӀана, цинги магжиеги уход гьабизе ккола. Цинги хӀадисал жал рицинарун нилъеца. Цинги цойги бугеб жо буго, основной, доб какие чуризе кканани, гьал кверазул букӀуна, хӀалтӀулел чагӀазул, машинагун хӀалтӀулел чагӀазул, гьал килщал кверал рацӀцӀинаризе ккола. Мисалалъе, гьал килщалда гьоркьоб гьанибе нахги ун, цинги доб нах чуричӀунани, добе лъин щвечӀунани, доб жо какие чури рикӀкӀунар. Цин мисалалъе, цо-цо чи вукӀина, шпаклёвщик вукӀина, краска бахунев чи вукӀина. Доб краска гьанибе тирщун бугонани, доб краска бацӀцӀун гурого, доб шпаклёвка чурун гурого, какие чури бачӀунар. КигӀан гьитӀинаб жо досул батанани. Амма доб постоянно доб хӀалтӀулел чагӀазул, мисалалъе, доб машинаби къачӀалел чагӀазул, дол кверал нилъер гӀадин рукӀунаро, дозу букӀуна цо нахул кьер босун, цинги чураниги унареб жо, долъул къварилъи букӀунар. Чураниги унареб жо, гьалда гьабизе жо букӀунаро. Малъазулги цинги, мисалалъе, цо-цо чиясул малъал рукӀуна рижун, дол малъа гьоркьоб цо жо къанги букӀуна, гьаниб сверун къан гьади додилан, додилан малъал тезе бегьулар. Я дол жаниса рацӀцӀине ккола, я къунцӀизеги къунцӀун щёткица чурун, доб жо какие, доб лъин гъваледухъ гьаризе ккола дол малъалги килщалги. Гьединго хӀатӀил цоги какие чурлеб мехалъ рукӀунел жал руго угъдул. Цинги дол угъдуде, мисалалъе, доб лъин щоларо. Мисалалъе, дора рукӀуна цо-цо чӀахӀиял чагӀазулги гӀолохъабазулги букӀуна, хӀатӀал кьватӀун рукӀуна. КьватӀун ругелдаса нахъе доб жаниса хашазе кколеб абураб жо гуро, амма лъин щвезе ккола, диналъул вацал. Дос гьадин чурун гьабун доб лъин щолеб къагӀида гьабизе ккола кинабго налъие. Гьединго доб беразулгиха, мисалалъе, доб радал гуроинги, какие чурулеб мехалъ, доб нилъеца гьадин чурулаго, беразул лаб рахъалъеги, лаб рахъалъеги гьанибе лъин щвезе ккола, кӀиябго рахъалъ. Додин лъин щун гурого, нилъер доб какие чури рикӀкӀунар. Гьанчи гьаниб тела нилъеца, Аллагьас нилъ гьабеги, доб аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, бихьизабухъе рацӀцӀалъи гьабулеб агьлулъун. АлхӀамдулиллагьи раббил гӀаламин.